Дьаҥхаады нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара. Бүгүн биһиги Алыптаах аартыгынан айан диэн нэһилиэк библиотекатын иһинэн үлэлиир Аартык литературнай түмсүү чилиэттэрин уонна урут олорон ааспыт айар талааннаах дьоммут суруйан хаалларбыт хоһооннорунан түмүллэн тахсыбыт кинигэбит презентациятын саҕалыыбыт. Ырыа, хоһоон киһи олоҕун киэргэтэр, байытар. Кинилэр киһи сүрэҕин иэйиитин, дууһата талаһыытын туойаллар. Биһиги кэрэ айылҕалаах дойдубут тун бэйэлэрин айымньыларыгар суруйбуттара, хоһуйбуттара саха чулуу дьоно, народнай суруйааччылар Суорун Омоллоон, Далан, народнай поэт Эллэй уонна да атын чулуу дьоннорбут. Биир дойдулаахтарбыт Дьаҥхаады олохтоохторо эмиэ айар дьоҕурдара уһуктан, кэрэни кэрэхсээн, хомоҕой хоһоон тылынан, ылбаҕай ырыа дьүрүскэтинэн төрөөбүт дойдуларын хоһуйбуттара, олоҕу уруйдаабыттара. Айар талаан айылҕаттан бэриллэр. Кэрэни, нарыны, ырааһы таба көрөн ону тылларга тиһэн, мелодия таһаарыы бу талаан мээнэ киһиэхэ бэриллибэт иэйии. Сахаларга туох эрэ дьикти үчүгэйи көрдөхтөрүнэ, айыы тыынынан алгыйар кэрэҕэ тигистибит диэн үөрэ манньыйар үгэс баар. Поэзияны сэргиир, өйдүүр, таптыыр ааҕааччыга алыптаах аартыгынан айан кинигэбит оннук иһирэх иэйиини күөдьүтүөҕэ. Үлэҕэр бараары тураҥҥын, былааккын баанаргар бытааран, Санаабыт санааҕар кытыаран, сүрэҕин аҥаарын саныаҕын. Сиик көтөн от мунньа киирээри, былааккын көннөрөн ылаары, ыллаабыт ырыаҕар сыһыаран, сүрэҕин аҥаарын саныаҕын. Үлэҕин бүтэрэн тахсаргар, күлүккүн көрүнэр кэмнэргэр Ахтылҕан тыалыгар куустаран, сүрэҕин аҥаарын саныаҕын. Ол курдук олоҕун устата былааккын илиигэр ылаатын, тапталын кутаатын уҥаппыт сүрэҕин аҥаарын саныаҕын. Киһи эрэ сэргиир айылҕалаах дойдуга олорон хас биирдии киһи айар айдарыылаах киһи талаана аһыллар дойдута буолар. Ити айар дьоммут үлэлэрин мунньаары биһиги Аартык диэн түмсүүнү тэрийбиппит. Бу түмсүүбүт 1995 сыллаахха Российскай Федерация суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, суруйааччы Василий Васильевич Скрябин Идэлги уонна олохтоох автор, Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта Михаил Васильевич Гурьев көҕүлээһиннэринэн тэриллибитэ. Үлэбитин дойдубут баай историятыгар олоҕуран айан хаалларбыт айымньылары мунньуунан саҕалаабыппыт. Онтон саҕаламмыта араас тэрээһиннэр, кинигэ сүрэхтэниитэ, айар литературнай биэчэрдэр бииртэн биир ыытыллан барбыттара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кистэлэҥ иэйиилэр кинигэҕэ 10 киһи хоһоонноро бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон ыла саҕаламмыта хаһыаттарга, сурунаалларга биирдиилээн кинигэлэри таһааттарбыттара. 2012 сыллаахха «Дойдум айар дьоно» диэн альбом кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Онтон күн бүгүн биһиги бу Дьокуускай куоракка Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатыгар 212 страницалаах «Дьаҥхаады дьоно» диэн серияҕа саҥа кинигэни таһааттардыбыт. Кинигэбит аата «Алыптаах аартыгынан айан». Араас кэмҥэ айан хаалларбыт биэһэн биир киһи хоһоонноро уонна кэпсээннэрэ бэчээттэнэн таҕыста. Маны тутан туран биһиги сүрдээҕин үөрдүбүт. Кинигэбит тахсарыгар Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатын үлэһитэ Валентина Михайловна Слепцова 2013 сыллаахтан Дьаҥхаады дьоно сиэрийэни олохтообута, сүүрбэттэн тахса кинигэни таһаарда. Киниэхэ дойдутун дьоно махтала муҥура суох. Кинигэбит дойдубут кэрэ айылҕатын таба көрөн, хаартыскаларга түһэрэн Аркадий Николаевич Попов хаарыскалара кинигэбитин киэргэттэ. Сандал саас кэлэн айылҕа уһуктуутун, самаан сайын от-мас көҕөрүүтүн, Күһүн айылҕа чуумпуруутун, кыһын хаар түһүүтүн маны талааннаах уонна айдарыылаах дьоннор таба көрөн хоһуйаллар, ол хоһуйбут хоһоонноро ырыа буолан ылланар. Олоххо, дойдуга, оҕоҕо тапталы хас биирдии айар киһи темата. Бу теманы таарыйан дьон долгуйар, үөрэр буоллаҕына, бу кинилэр хас биирдии киһи талаана, айбыт киһи талаана эбит. Дойдубут айар дьонугар өссө даҕаны үтүө тыллары этэ туруохпут, кинилэргэ айа-тута турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эһиги айар-тутар буолаҥҥыт, биһиги дойдубут, биһиги дьоммут кэпсээҥҥэ кэпсэнэллэр, хоһооҥҥо хоһуллаллар, ырыаҕаланаллар. Өссө да саҥаттан саҥа айымньылары эһигиттэн күүтэбит. Төгүрүк быһыылаах алаадьы, буһар арыыга саһарчы, тунуйар тулабын арчылыы, минньигэс сытынан ыраастыы. Алаадьым сымнаҕас буолар, тупсан саһара түһэр, астык бэйэлээхтик дыргыйар, олус кэрэтик көстөр. Умнумаҥ төрөөбүт сиргитин. Баҕаран кэллим мин, төрөөбүт-үөскээбит төхтүрүм, үүнэ-чэчирии сайдыаҕын сырдыгынан сыдьаайыаҥ. Кыыс кэрэ айылҕа силигилии үүнүөҕүн, алаастарбыт, сыһыыларбыт сибэккинэн симэниэн. Бэс чагдабыт сүппэккэ, ырааһынан чэлгийэ, хатыҥ мастаах тыаларбыт кэхтибэккэ туруоҕун. Үрдүк хайа далбаахыбыт кэрэтинэн угуйа, суола үрэхтээх суулларбыт оҕо сааһы санатыаҥ. Ыраас уулаах хомобут дьону үөрдэ туруоҕун, кэрдиис улаатар төхтүрбүт дьолу түстүү туруоҕун. Хаһан да, ханна да буолларбыт, ыҥыра туруоҕа төхтүрбүт, эдэр да эмэн да дьоннору түмэ туруо өрүүтүн. Умнумаҥ, төрөөбүт сиргитин, биһиккит ыйаммыт түөлбэтин, сайыннарыҥ, тилиннэриҥ, үөскээбит төрүт өтөххүтүн. Пулеметчиккэ Дмитрий Миронович Аравалакка Күттүүк Миитэҕэ ананар. Киэҥи сөрүүҥҥэ дьиэрэйэр килбик буойун ырыата туох туһунан туойарый тулдаахмын хорсун убайым. Сытыы хотурун кутурдаах косилкан сырылас тыаһыгар бигэнэн санаатын ол сэрии сылларын сыыллыбыт күннэргин сэгэрим. Сэрии сыллаах олорун пулеметун үлэлиир хара дьайдаах өстөөҕү халхаалыы суулларар. Ыллаа той, биһиги хорсун буойуммут, байылыат олох туһугар быстыҥ күөх оту эн сытыы хотуурун, хорсун быһыыгын туоһулаан, Слава ордена килбэйэр Улуу Марсал махтал суруга оронун үрдүгэр ыйанар. Убаастабыллар биир дойдулаахтарбыт дьалхаатылар. Бу биһиги библиотекабыт үлэһиттэрэ үгүс сыллаах үлэлэрин түмүгэр уонна бу Аартык түмсүү туһунан кинилэр чилиэннэрэ айбыт Хомуурунньуктара таҕыста, алгыстаах аартыгынан айан диэн. Ону бу Максим Кирович Сомуосап аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир издательскай дьиэ. Биһиги бэйэбит Ыччаппыт, оҕобут Слепцова Валентина Михайловна директордиир онно. Ол дьиэҕэ дьиэнэн үлэтинэн бу кинигэ таҕыста. Сүрдээх үчүгэй. Бу кинигэни ааҕан баран сүрдээҕин астынным, астынным мин. Уонна Дьаҥхаады библиотекатыгын үлэһиттэригэр сэбиэдиссэй Саха Республикатын культуратын туйгуна Павловская Анна Егоровна салалтатынан бутаххыбыт кинигэ бу ааттык литературнай түмсүү диэн 1995 сыллаахха Анна Егоровна уонна ол кэмнэргэ библиотека үлэлии сылдьар. библиотекардар, ону кинилэри көҕүлээччилэринэн Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, суруйааччы, биһиги биир ытыктыыр киһибит учууталбыт, оскуола биллэр киһи Баһылай Баһылайыс Скрябин Идэлгэ уонна улууска биллэр хас да кинигэлэрдээх хоһоонньут Михаил Васильевич Гурьев көҕүлээһиннэринэн тэриллибит бу аартык литературнай түмсүү буолар. Онно ити 1995 сыллаахтан син элбэх айымньы урулуннаҕа уонна биһи нэһилиэкпитигэр олорор дьон бэйэлэрин дууһаларын иэйиитин суруйар, ону дьоҥҥо таһаарар, иһитиннэрэр сыалтан бу литературнай түмсүүгэ түмсэннэр хас даҕаны сылга хаста да көрсөн ырытыһан суруйан суруйаллар этэ. Онно мин эмиэ сылдьан турабын. Кинигэ оформлениета олус үчүгэй. Бу оформлениетын бу хаартыскаларын, өҥнөөх хаартыскаларын барытын эмиэ биир дойдулаахпыт. Биһиги бэккэ билэр киһибит, ыччаппыт Попов Аркадий Николаевич түһэрбит. Кинигэ уопсайа 230 страницалаах. Биэһэн биир ааптар араас сылларга суруйбут 196 хоһоонноро уонна биир кэпсээнтэн быһа тардыы киллэриллибиттэр. Кинигэ издательскай дьиэһинэн 200 экземплярынан тахсыбыт. Дьиҥинэн наһаа элбэҕи суох гынан баран оттон сыаналаах кинигэ буолуо. Саамай кырдьаҕас суруйааччы бу кинигэҕэ хоһоонньут суруйааччы диэн улахан эбэт. Ону хоһоонньут диэн ааттыырын хоһоон суруйбут дьоннору Маны Кирибовцы Павел Петрович Наҕыл Байбал кини 1897 сыллаах төрүөх. Онтон саамай эдэр бу бэйэтин иэйиитин айымньытын манна кэлэрбит киһинэн буолар Максимова Ольга Николаевна кини 1991 сыллаах төрүөх. Ити ыккардыларын ааҕар буоллахха бэйэтэ 100 сылынан разницалаах бу ааптардар. Бу үрдээх улахан үлэни көрсөн, элбэх сыл хомуссан, дьирээлэһэн, элбэх киһини кытта кэпсэтэн таһаарыллыбыт хомуурунньук буолар. Онон бу маны сүрүннээн таһаарбыт биһиги библиотекабыт үлэһиттэригэр Павловская Анна Егоровна сирэйдээн улаханнык махтаныахха наада. Хоһоон диэн биллэн турар киһи аймах хомоҕой тылынан бу орто дойду кэрэтин, дьиктитин, олох араас түгэннэригэр үөрүүтүн-көтүүтүн, ол быыһыгар дууһатын кыланыытын да уустаан-ураннаан кылгастык, ол гынан баран дириҥник дьон дууһатын таарыйар, сүрэҕин сэлибирэтэр, үөрдэр, толкуйдатар гына айбыт айымньыта буолла. Хоһоон оннук. Онон бу бу хомуурунньукка киирбиттэр биллэн турар хас биирдии киһи ааммай күндүтүк саныыр кэмэ диэн оҕо сааһа, оҕо саас ахтылҕанын туһунан хоһооннор, олортон те аҕыйаҕы бурдук диэн кэрэһэлээн ааҕан көрдөххө биир маннык баар. Баар этэ кэрэ кэмнэрим үөрүүтэ, ахтылхан санаа киириитэ, баар этэ оҕо сааһым кэмнэрэ, көрүлээн ааспыт күннэр. Ити Надежда Покловскевна Петрова суруйбут хоһоонугар киирбит диэн этиллэр. Аны өссө биир иһирэх хоһоон эмиэ бу оҕо саас үчүгэйин, кэрэ да кэмнэр этилэр. Детсад диэки хаамарым, ыаллаах буола оонньуурум. Максимова Ольга Николаевна суруйбут «Оҕо сааһым үрэҕин одуулуубун өр туран, сырдык-сырдык сылаас уулаах долоонун үрэҕин». Бу Гуляева Марфа Никентьевна суруйар Аны хантан кэлэн хатыланыай? Оонньуулаах оҕо сааспыт арай өйгө хаалбыта ыраах көрдөөх дуораана. Оҕо сааһым сылаас тыына сыттыын минньигэстик биллэн ааһар сороҕо. Хомуурунньукка баар төрөөбүт дойдуга таптал туһунан биллэн турар хас биирдии киһи бэйэбит олорбут олохпутун, төрөөбүт дойдубутун, төрөөбүт дойдубутугар сүрдээх биһириир кэмнэрбитин, үтүө түгэннэрбитин эмиэ испитигэр, дууһабытыгар илдьэ сылдьабыт. Ол иһин манна бурдук диэн суруйаллар. Кыл түгэнэ да буоллар, дойдубар баран кэллим. Бэдьимэ мүөттээх сытынан түөспүнэн толору тыынным. Попова Светлана Николаевна. Тохтоон аастым Долооҥҥо төрүт дойдум түөлбэтигэр, түгэн көстүбүт күнүгэр, таптыыр оҕо сааһым биһигэр. Винокуров Петр Михайлов. Мааны дойдум Төхтүрүм, төрөөбүт-үөскээбит мин үйэм, оҕо сааһым ахтылҕана, кэрэ кэмим дуораана. Варвара Коммунаровна Бурнашова суруйар. Моонньоҕоннуу барарбыт, моҕоллойум кырдалынан, мустан отон үргүүрбүт мыраан халыҥ тыатыгар. Гуляева Марфа Иннокентьевна суруйар. Үчүгэйин Долооҥҥо чэптик салгыннаах сайылыкка үлэлии-хамныы дьоллоно, ыллыы-туойа сылдьарбыт. Бу Уйгуна диэн Тихонова суруйар. Аны маны таһынан биллэн турар бу ийэ истиҥ тапталын, ийэ диэн саамай күндү киһилэрин биллэн турар киһи аймах барыта ырыаҕа даллыыр, хоһооҥҥо хоһуйар. Ол курдук биһи дьоммут эмиэ бэйэлэрин иэйиилэрин үрдүк чуустубаларын ийэлэригэр анаабыт хоһоонноро эмиэ сүрдээх долгутуулаахтык киһи ааҕарыгар сөп түбэһэр. Ол курдук манна баар ийэбит күлүүтэ-үөрүүтэ барбыт санааны кынаттыыр минньигэс аһа, сылаас чэйэ сэниэ киллэрэр эрчим эбэр. Бу Шишигина Матрена Евдокимовна диэн эмиэ сааһырбыт киһи суруйбут хоһоонун киллэрбиттэр бу манна, бу хомуруунньукка, бу онно хас да кини хоһооно баар. Олох уу долгунун кэриэтэ очурдаах мэһэйдэри туоруурга, ыарахаттары тулуйарга үөрэтэр соҕотох сүбэһитим ийэм буолар. Бу Максимова Ольга Николаевна эмиэ суруйар. Чэ ыллый, ылаһаа, сыт сынньан, сылайдын диэхтиирэ. Өрүүтүн түбүккэ, үлэҕэ миккиллэн, сынньанан олорор буолбатах. Саҥа, төһө да сылайдар, мин туспар кыһаллар мэлдьитин чээрдии көрсөрө. Мин ийэм, диэн бу Искраев Михаил Петрович сүрдээх истиҥ баҕайытык суруйар, киһи ааҕарыгар даҕаны, киһи өйдүүрүгэр да сүрдээх киһи дууһатыгар киирэр гына суруйбут. Бу маннык элбэх хоһооннору ааҕыахха сөп. Манна таптал да туһунан баар. Ааҕааччы бэйэтэ ону ааҕааччы бэйэтэ булан ааҕыа диэн барытын кинигэни барытын ырыта олорбоппун. Тоҕо диэтэххэ оттон барытын ыстаан биэрдэххэ туох да амтана суох буолуо. Ол кэриэтэ маны бэйэлэрэ көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ уонна ааҕыахтара диэн. Бу хомуурунньукка бэрт хомоҕой тылынан олоҕу сыаналааһын, толкуйдатар хоһооннор сороҕор дууһа кыланыыта тоҕо манныгый диэх курдук күүстээхтик хоһуллубут хоһоонноро бааллар. Киһини долгу, кинилэр киһини долгуппат буолуохтарын табыллыбат. Соһуччу уонна сонуннук ааҕыллымтыа киһи өйүгэр-санаатыгар кииримтиэ тыллардаах Михаил Петрович Скрябин, Светлана Николаевна Попова, Анисия Николаевна Тихонова, Уйгуна диэн саҥа ааптардары сүрдээҕин сэҥээрэ аахтым мин бэйэм. Хомуурунньукка бары киирбит хоһооннор олус үчүгэйдэр, барытын ырыта анаарсыы таһым да суох миэхэ бэйэм эмиэ сүрэҕим баҕатынан хаһан эмит иэйии киирдэҕинэ суруйан бооччугар киһи буолабын. Онон итиннэ дириҥник ырытыһар кыаҕым даҕаны кыра. Ол гынан бэйэм бу. үөрбүппүн, көппүппүн бу хоһооннор тылларыттан сэгэйэн олороммун ити суруйдум. Бу маннык биһиэхэ да дьоннор бааллар эбит үчүгэй бэйэлэрин иэйиилэрин дьоҥҥо тиэрдэр дьоннор диэн. Онон мин дойдум дьоно дьаҥхаатылар төһө да дойду кэрэтин өссө да олох-дьаһах үөрүүтүн хоһуйан айын бары этэҥҥэ буолуо. Дорооболорун, дьоһун мааны төхтүр ыала, ыалдьыттара. Бу 2022 сылга үктэммиппитинэ эҕэрдэлээн туран бэйэ суруйбут Таптал тыына диэн хоһооммун ааҕан иһитиннэрэбин. Таптал тыына. Эдэр кыыс, эдэр уол, тапталынан оонньоомон эһиги, таптал тыынын быһыма олох кэрэ сибэккитин, сыыска-буорга тэпсимэҥ, харах уутун тоҕумаҥ, эдэр сүрэхтэри ытатымаҥ, тулаайах хаалларымаҥ тапталы. Олох олоро силискитин, Туора тардан быраҕымаҥ, сүһүөхтээх бэйэҕит сүгүрүйэн, быраҕан барымаҥ тапталы. Таҥара айбыт олоҕун таҥнары тардан кэбиһимэҥ, айылҕа айбыт айыыһытын айан суолугар хаалларымаҥ. Дьоллоохтук олорор олоххутун адьаһын мадьатан барымаҥ, арахсыы суолугар тиийэҥҥит арахсан барымаҥ эһиги. Илии-илииттэн сиэттиһэн, олох кэрэ суолунан биир тэҥҥэ хардылаан үктэнин олох уһун аартыгар. Алыптаах аартыгынан айан кинигэ кыра, орто саастаах ыччакка, улахан дьоҥҥо барыларыгар ананар. Манна киирбит хоһооннору, ырыалары киһи дууһатынан, этинэн-хаанынан ылынар, эмиэ да судургу, эмиэ да хороҕо уустук оҥоһуулаахтар, ол эрээри эгэлгэ ис хоһоонноох, туһалаах биир чопчу түмүк этиилээхтэр. Сир-дойду сиэдэрэй өҥүн-дьүһүнүн, айылҕа уонна олох дьиктитин-дьиибэтин, таптал, ахтылҕан күүстээх иэйиитин барытын айааччы хараҕынан көрөн, сүрэҕинэн таайан суруллубутун олохсуйан олорон ааҕар ордук буолуоҕа. Күндү биир дойдулаахтарбыт олохтоох библиотекаҕа кинигэ атыыга тахсыбытын биллэрэбит. Кэлиҥ, атыылаһыҥ, бэйэбит олохтоох ааптардарбыт айымньыларын ааҕыҥ, билиигитигэр билиини, тапталгытыгар тапталы, күүскүтүгэр күүһү, бастатан туран ийэ айылҕаҕытыттан эбиниҥ, үүнэр көлүөнэ салгыырыгар өйдүү-саныы, ааҕа сылдьарыгар төһүүн буолуҥ.